Síl gur féidir chur gás go bhfuil cinnte bhí bunús ag an scéalaíocht, anna cinnt as a daoine ag an scéalta. Agus ó héamhsa dó is breáil an téis agus tá mé gúsáid an nachhuiil sin téis den ghnó. Téis é seo. Téis sé carpapar agus ag John Eccles. Gur thosaigh an scéalaíocht san am ceann céanna thosaigh an caint. Go bhfuil an dárod fitte fútin i chéile. Agus sílim gur féidir éis seo hallú, nó tas an go bhfuil baint ag leis an éabhlóid hícólaíoch agus leis na daoine eisteach sin na sícólathe éabhlóidecha nó sícólathe na héabhlóide agus tá réimse seo cinál contuirteach agus méid atá meach an rá tá sé go hiilis go thomláin áféiseach, so ní me gá ráise ar éon bhán mar deartha gur ráitas polatú le nó gur ráitas é faoi inscinne nó rud a bit. So saolíim sin scenario seo. Mar smaile aber amanta fialsúna idir saolíim íst scenario. Céir de hárloch in a leisina de chás. So seo scenario. Siar i leog is stair an chinna réine aber dúsgurt na Hafrica ná tégan. Tá na mrán agus na fér an ceannas bun chudars nachtaí an tail. Agus tá na mrá Somália. Ó sin in fábhfuil mar agúil se áféis agus ná ime gur go maní éon bhrí faoi leas se. Agus téanna fér amach a fíoch. Agus tá ocras ar na mrá agus hééis sin lá an WP áit a roisiad, tá ocras ar na fér ach ní rug siad ar rud ar bit. An Turk a bhí siad a cap a bhí san áit sin, mas Turk a bhí an, hilas an mín Turk, dúsgurt nefig a beidir an tám sin. Ní bhfuair siad an Turk. Tagann siad a bháile agus tá na mrán sin agus cabhfuil se, tinna ré, caiisiad scéala chuma, caiisiad insint. So tá scéalaíocht bunaí, ní ar an rud atá an, má tá an rud an, tá an Turca landáil tú os córna tinne, Turc, rise, gach rud a gart, éiríonn an cailín is dathúlas a ggólóidir, beirn si baragart agus tá chuilethart ceart. Ní le hála scéalaíocht an sin, tarlaíonn rudaí, ach más rudaí nach ra an Turc an, Ceir táú an rá leis na rá. So catú, cuma. It's just, well, bhí an Turc an, bhí sé almhór, bhí crackan, bhí chahamar said leis, a bhí sé chumá goin bhil caha said le tloch, nó le carric. Agus chamise said, cha fiún said, cha péidirna eile, diarmud said, just léim si do réim an Turc. Agus sin chumise sús crán, agus léim me nús ar an Turc, agus chaise, mis sé ró mar agus leanse. Agus dé mar tá tú ginsint an scéil tá tú déanana gaisce dí tain. Ní rugam ar an Turca, bai, dad, chrídsmuid. Agus an sin béid as seaan an cailín is dathúil is ggóbhil a sús de sé. Frálam an scéal sin is bhain si bhanagurt. Agus tá sé sin tá. Agus cábhís nach inas bunús leis a bhacail breag an cailín a bhréaga. Gur breag agus scéal is bunús. Agus testíon teanga, testíon labhairt le breag insint. Má tá tú déanana rud ní heastíon échaint. Agus béidir gur bin bunús na scéalaíochta an bhréagadóireacht agus an teanga san scéal in éon splánc go bháin. Mar go dtí seo daire leo brethir na tuirc seo agus ar na leon agus na siráfaní nó péir eile bhí an. Ach an lá seo ní réide hí na mráide go breanú. Cáhaid rud cínte. Ní dhéanamh ach rá. So ná sin bhíon cumas a bhíon muineál fád a bhíon teanga an so, etc. Sprála me mar scéal agus sílam go bhfuil tuiscint áirid ag na Gaeilge gan cinál sin rudda mar tan focail breag agus breag agus mar sin agus is mailing scéalta. Agus mar a dúirt sainiolaí ar an scéalaíocht tamil de bhliaintáin, si is tríd scéalaíocht, trí scéalta insint. A éiríonn léinn an tám a bhíonú dúin héin. Ní léon imeacht an am, imíonn an tám ach ní léon imeacht aganne bhain am. So, céir dhéanas muid leis an am. Cur muid smacht ar bhealacínt ar an am le scéalta. So sin dar lom, bunús na scéalaíochta, má tá breag an, bíoch.